Laporan aksi perubahan Fast Response Sirine Light System disusun oleh Bu Rahima SPDI, Kepala Kesatuan Pengamanan Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2B Polewali. Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2B Polewali terletak di Jalan Elang nomor 28 PK Bata, Kabupaten Polewali Mandar, Provinsi Sulawesi Barat. Lapas Kelas 2B Polewali merupakan lembaga pemasyarakatan terbesar di Provinsi Sulawesi Barat dengan jumlah pegawai sebanyak 89 orang dan warga binaan sebanyak 569 orang per tanggal 9 November 2023. Dalam menjalankan tugas pengamanan di lapas tentunya memiliki banyak tantangan keamanan dan ketertiban yang perlu diperhatikan. Untuk itu, disusunlah aksi perubahan dalam rangka mengatasi tantangan yang ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pembaharuan. Rancangan aksi perubahan yang saya lakukan adalah dengan membuat sarana Fast Response Sirine Light System di Lapas Kelas 2B Polewali. Aksi perubahan ini dilakukan untuk meningkatkan keamanan dan ketertiban di Lapas Kelas 2B Polewali, khususnya untuk mengatasi lambatnya penyampaian informasi kepada petugas terkait apabila terjadi gangguan keamanan dan ketertiban. Untuk itu saya, Bu Rahima SPDI, selaku Kepala Kesatuan Pengamanan Lapas Kelas 2B Polewali, membuat aksi perubahan dengan judul Fast Response Sirine Light System. Tujuan jangka pendek aksi perubahan. Milestone pertama, persiapan pelaksanaan proyek perubahan. Pertama, konsultasi dengan mentor. Kedua, konsultasi dengan coach. Ketiga, konsultasi dengan Kepala Lapas Kelas 2B Polewali. Milestone kedua, terbentuknya tim efektif. Pertama, penyusunan proses SK tim. Kedua, penandatanganan SK tim. Ketiga, penandatanganan komitmen tim. Milestone ketiga, persiapan pemasangan. Pertama, rapat persiapan bersama tim efektif. Kedua, pembuatan layout atau denah lokasi pemasangan Sirine Light System. Selain itu, dilakukan pula sosialisasi kepada pegawai dan WBP terkait aksi perubahan. Milestone keempat, terwujudnya pemasangan Fast Response Sirine Light System. Pemasangan Fast Response Sirine Light System di area blok hunian oleh petugas pengamanan Lapas Kelas 2B Polewali. Pemasangan dilakukan di tempat strategis agar dapat terdengar oleh seluruh staf jika terjadi gangguan keamanan dan ketertiban. Milestone kelima, terevaluasinya penggunaan Fast Response Sirine Light System dengan melaksanakan uji coba. Terjadi gangguan keamanan dan ketertiban. Petugas melihat kejadian kemudian menekan sirine. Sirine berbunyi untuk memperingatkan pegawai dan petugas keamanan. Petugas mendengar suara sirine lalu memberikan bantuan pengamanan. Petugas pengamanan dan pegawai bergegas menuju lokasi sirine untuk melihat kejadian, lalu memberikan bantuan pengamanan. Tujuan jangka menengah diantaranya sebagai berikut. Tujuan jangka panjang, penambahan fitur pengembangan sensor kerusuhan dan kebakaran pada saat terjadi kerusuhan dan kebakaran di Lapas Kelas 2B Polewali. Manfaat aksi perubahan sebagai berikut.
testimoni dan dukungan kegiatan aksi perubahan. Ya. Saya Abdul Waris, Kepala Lapas Kelas 2B Polewali, mendukung sepenuhnya aksi perubahan yang digagas oleh Bapak Burahima, SPDI KPLP Lapas Kelas 2B Polewali dengan judul Fast Response Serene Light System pada Lapas Kelas 2B Polewali. Sebagai salah satu peserta pelatihan kepemimpinan pengawas Angkatan 2 tahun 2023 yang diselenggarakan Puslitbang dan KMP LAN RI Makassar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Saifuddin, Kepala Lapas Kelas 2B Polewali, mendukung sepenuhnya aksi perubahan yang dilakukan oleh anggota atau staf saya, Bapak Burahima, atau sebagai Kepala Keamanan Kesatuan Pengamanan Lapas 2B Polewali dengan judul aksi perubahan Fast Response Sirine Light. Saya ulangi ya, Fast Response Sirine Light System pada Lapas Kelas 2B Polewali sebagai salah satu peserta pelatihan kepemimpinan pengawasan angkatan kedua tahun 2023 yang diselenggarakan oleh Puslitbang dan KMP LAN Republik Indonesia Makassar. Harapannya dengan mengikuti pelatihan kepemimpinan pengawasan dengan aksi perubahan tersebut bisa bermanfaat di tempat kerjanya, terutama di bidang keamanan yang saat ini sedang dipimpin oleh Pak Burahima di Satuan Pengamanan Lapas 2B Polewali. Semoga bermanfaat. Saya Kesrat SPD Kasih Administrasi dari Kantip Lapas Kelas 2B Polewali mendukung sepenuhnya aksi perubahan yang digagas oleh Bapak Burahima SPDI KPLP Lapas Kelas 2B Polewali dengan judul Fast Response Sirine Light System pada Lapas Kelas 2B Polewali sebagai salah satu peserta pelatihan kepemimpinan pengawas Angkatan 2 tahun 2023 yang diselenggarakan Puslitbang dan KMP LAN RI Makassar. Terima kasih. Saya Muhammad Idris, Kasubag TU Lapas Kelas 2B Polewali Mandar, mendukung sepenuhnya aksi perubahan yang digagas oleh Bapak Burahima SPDI selaku KPLP Lapas Kelas 2B Polewali dengan judul Fast Response Sirine Light System. Saya Brigpol Idul Adhan Azhari, anggota Kepolisian Polres Polewali Mandar, mendukung penuh aksi perubahan yang digagas oleh Bapak Burahima SPDI dengan judul Fast Response Sirine Light System